Party Dohorom plak pen border phothak siji kachingvai pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen patir pi pon si arjing include pen border alam ki judun epling on ides si pini labang so phothak siji pen Party Dohorom chipupe pen matipung garden hor along chinki chingvai padupon. Laso along non KAC kachori abang pu Dr. Toliram Ronghang CM kachipahem pu amailong chitongdun MP Horen Singh B MLA EM MAC Lapen Congress AAP NPP BJP ASDC CPI ML APHRC Social Organization Student Organization Khasi Organization Rongasar JCCPA Lapen Abarim MP MLA EM MAC Lapen Ongdung Organization atum chitongdun patumi ada baji Grace por pen pangcheng ponsi jingki chingbai bidi sore chithan chimum padu ponsi prabjin pen border vigilance committee pu singponlo lapen ason Assam State Border Committee aphan pachini dun prabjin pen monsam padoji aphan saideng pon pu pusi KAC CM pen pachini pon. News Desk Report Karbi Anglong Voice News ponlo lapen lason ke claim kle dia aphan menompi lason sayang deng kapa vida aphan itum je dak border vigilance committee pun itum ini pen hok ponon tum ponlo hodak local tum sido po ada local tum bensit jara pilta ben nang pile po laso teng ke situ ka pichun aphan itum moripon po busini tum pinia bangke dan sayang dempeng ni ponlo la benci proisar bensi laso dan pen ke pini bangke song ke doan political party ke doan lapen student organization an pen ke proisar bensi lapen ke claim pon lapen ke laso committee teng pen chingwai ting sai pen si oko lagele itum asama chief minister long tame dam pen si laso puthare tum waidat class pen pachini nangi lapen governor long tame tum la waidat class pen pachini nangi pusini tum bangke laso lam puthare pini chingwai